In nomini de su Babbu, de su Fillu e de su Spiritu Santu. Sa gràtzia de su Segnori nostru Gesù Cristu, s'amori de Deus e sa comunioni de su Spiritu Santu siat cun totu bosatrus. Ecu, deu apu a benni a lestru e nd'apu a portai cun mei sa paga. Deu seu s'Alfa e s'Omega, narat su Signori Deus. Su Spiridu e s'isposa nant, Beni. E chini ascurtat podit nai, Beni. Chini tenit sidi, bengat. Chini bolit, pighit s'acua de vida. Chini atestat custas cosas narat, Eja, apu a benni a lestru. Amen Gesùs, beni Signori Gesùs. Lompende su Segnori, benei a dd'adorai. Lompende su Segnori, benei a dd'adorai. Gosadindi. Gerusalemi. Eccu at a benni su Deus umanau, issu s'at a setzi in su tronu de Davidi. Bosatrus etotu dd'eis a biri e si nd'at a allirgai su coru bostru. Eccu at a benni su Segnori, s'amparu nostu, su Santu de Israeli, in conca at a potai sa corona de su renniu, e at a cumandai de mari a mari, fintzas a is ùrtimas làcanas de sa terra. Eccu at a cumparri su Segnori, e a fuegu spendiu no at a mancai. Chi no benit luegus billaididdu abetendu, ca at a benni e no at a istentai. Su Segnori nd'at a calai comente acua de celu benedicta, in is dis suas ant a infroriri giustizia e paxi in abbundanzia. Totu is urreis dd'ant a adorai e dd'ant a serbiri totu is gentis de sa terra. At a nasci po nosu unu pipiu e dd'ant a nai Deus Foti. Issu s'at a setzi in su tronu de Davidi su babbu e at essiri su rei nostu. A issu apartenit sa fortza, sa sapientzia e su renniu. Betlemi, citadi de su Deus soberanu, de tui nd'at a benni su Segnori de Israeli. Is originis suas funt de su principiu de is diis de s'eternidadi, e in su mundu dd'ant a connosci mannu e bonu. Sa benida sua nd'at a betiri sa paxi in terra nosta. Lompende su Segnori. De su libru de su profeta Isaia. Totu su populu chi caminàat in su scuriu. Iat biu una luxi manna. A totus is chi biviant in sa terra scuriosa una luxi at isplèndiu. As aumentau su prexu, as aumentau s'allerghia. S'allirgant a innanti tuu, aici cumenti s'allirgant candu si messat una bona arregorta, opuru candu si spretzit a pari unu bottinu de guerra. Poita su giuali chi fiat de pesu in is palas suas, opuru su bastoni de s'agutzinu suu, tui dd'as truncau, cumenti iast fatu a su tempus de Madian. Poita unu pipiu est nàsciu po nosus, s'ant donau unu fillu, portat in pitzu de is coddus su mantu de sa sovranidadi e benit tzerriau Cuntzilleri Ammiràbili, Deus Potenti, Babbu po sèmpiri, Prìncipi de sa Paxi. Mannu at èssiri su domìniu cosa sua e sa paxi no at a tenni mai fini in su tronu e in su regnu de Dàvidi, chi issu erit po consolidai, po rinforzai cun su diritu suu e sa giustìtzia, po immoi e po sèmpiri. Custu est su fueddu de su Signori. Si sos frores chi chircades sun de amore. Si sos frores chi chircades sun de amore. Su caminu ammanitzade de su coro e de sa mente, ca est colende su Segnore. Si sos frores chi chircades sun de amore. Si sos frores chi chircades sun de amore. Su caminu aderetzade de su coro e de sa mente, ca est colende su Segnore. Si sos frores chi chircades sun de amore. Si sos frores chi chircades sun de amore. Su caminu imparissade de su coro e de sa mente, ca est colende su Segnore. Si sos frores chi chircades sun de amore. Si sos frores chi chircades sun de amore. In sa janna est isettende, aberideli a intrare, aberide su Segnore. Bi est sa lughe, bi est sa paghe, su giardinu est de sa vida, si bi abitat su Segnore. S'Emanuele in su giardinu, cuntentesa infinida in su coro e in sa mente. Ave esint in caelum digosi sa terra, exulta in festa o montis. Ca dì de pedra in su desertu fintzas a su monti de sa filla de Sion. Beni a liberai, Signori Deus Todopoderosu, ora si face con il sin salvamento. Beni, Segnori, a bisita-sì in paxi, eus a fai festa ananti tuu cun totu su coru. Eus a connosci, Signori, in terra nosta is camminus tuus, in mesu de totu is gentis sa salvezza tua. Scidandi, Signori, totu sa fortza tua, e beni a salvamentu nostu. Beni, Signori, e no bollas istentai, perdona is culpas de sa genti cosa tua. Scidandi, Così lui iast bolliu oberri is celus e calai acanta nosta, ananti tuu su monti e sa campagna iant a bogai torra frutu. Beni e torra si faci, Signori, tui su rei setziu in altu de is cherubinus. Sia gloria a Deus su Babbu, sia gloria a Deus su Fillu, e paris cun issu sa gloria siat a Deus su Spiritu. Comenti fiat in su principiu immoi e sempiri, siat gloria in dogni edadi in is seculus de is seculus. Amen. Cun boxi crara nos at nau a ndi bessì de su scuriu, po si salvai de su pecau apu mandau a fillu miu. S'angioni de Deus donau est benniu a nos liberai. Dogna cristianu ingenugau perdonu depit implorai. Su Creadori Deus Babai cara de omina pigau, po totu podiri salvai s'umanidadi chi at creau. Grazia celeste fecundau su sinu de sa magaria. Unis sanctus est insertau in is intragnas de Maria. Tempiu de Deus est diventau su sinu castu e immaculau, chene peccau at illierau s'angioni chi nos at salvau. Sia gloria a Deus su Babbu, sia gloria a Deus su Fillu, sia gloria a su Spiritu, in paris et in saeculum. Amen. De is celus altus arrosit e de is nuis ndi calit sa giustizia. Fratelli e sorelle, nel mentre che aspettiamo che ritorni il Signore nostro Gesù Cristo, imploriamo il suo amore di alleanza. Egli che è venuto nel mondo per annunziare la buona notizia del Vangelo e resta in mezzo a noi nei pane che è il sacramento, doni oggi ancora la sua salvezza. Is miuro funtis pensamentus tu sa veridadi, nara su Segnore scis comenterbo su dolori, e maribus mal sui amori. Paio Signori, issa mentinia sempre stru, pensi la manera tua. Paio Signori, issa mentinia sempre prus, pensi la manera tua. Is miuro funtis sentimentus tu sa veridadi, nara su Segnore in su coru su, e fillu e fradi, commenta mei a su nemicu miu. Paio Signori, che su coru miu istimi sempre prus, commenta tui. Paio Signori, che su coru miu istimi sempre prus, comente a tui. Is miano funtis andare das tua sa veridadi, nara su Segnore stradas ancalada, largas a isfaldadas, parin plur bellas, ma non portanta in mia. Voglio, Signori, che su mei miu cammini sempre tu accanto a tui. Paio Signori, che su mei miu cammini sempre prus accanto a tui. Is miano funtis fainas tua sa veridadi, nara su Segnore su Golgota est in artu e si cumpri su miraculu de amore de su fille Deus. Paio Signori, is manos mia sempre prus servanta vos opera tua. Paio Signori, is manos mia sempre prus servanta vos opera tua. Il popolo che camminava nelle tenebre vide una grande luce. Così abbiamo sentito. Il popolo è il nostro popolo che vaga nelle tenebre in ricerca di una salvezza, che viene di quel bambino. esprimono il nostro desiderio di salvezza, di essere liberati dalla morte, di essere liberati dalla paura, di essere liberati dalle tenebre del cuore, dalla divisione e dall'egoismo. Allora viviamo questi giorni, come abbiamo cantato, preparando la via al Signore, disponendoci a trasformare la nostra inquietudine in attesa, in attesa fiduciosa. E poi il bambino viene a mostrare il volto di Dio che è un volto d'amore e si concede soprattutto ai più poveri, a quelli che cioè sono più disposti a stupirsi dell'avvento misterioso e umile di Dio. Occorre chiedere un cuore umile, e umile il cuore di chi sa sorprendersi, di chi sa stupire, di chi sa gioire perché si sente amato. Guardiamo il volto del bambino per sentirci di nuovo amati. E noi cantiamo questa attesa e lo stupore del suo avvento nella lingua sarda, significa nella lingua dei nostri padri. È come riconoscere che quel bambino è il centro della storia, è ciò verso cui converge la storia, l'esperienza dell'uomo. Cantiamo a lui con la stessa lingua dei padri, delle madri che ci hanno inseriti nella vita. Mannu e su Signore mio, de coro cantai, Deus m'ha salvato, su spirito mi duvainai contento. Manna m'ha fatto Deus tutto poderoso, santo dinanzi al suo nomine suo. Espantosa fatto con suo braccio suo, is manos usatis perdius einis inisis trampanas ansoros. Is famius nos apremus de goza bona, is arricos usaris guidaus e ispaciaus. Come fiat in promitio ai vecium nostrus, Abramo essere Deus uno sempiri. Sia gloria Deus Babbo, sia gloria Deus Figlio, Paris cum Iisus, gloria sia Deus Figlio. Comenti fiat in principio in moi e sempiri, sia gloria in ogni età in seculos e seculorum. Su Segnori siat cun bosatrus. E siat cun tegus puru. Pregheus impari. Gesùs, chi nascendi de sa Virgini Maria, ti ses fatu fradi nostru, tui as ammirau una manu umana, tui as pensau cun menti umana, tui as istimau cun coru umanu, ses tui, Segnori, sa beridadi nosta, tui ses sa salvesa nosta. Tui, Gesùs, s'òmini nou po is atrus e po Deus. Gesùs, s'òmini nou cun is atrus e cun Deus. Tui, perra de fundamentu, scartada de is òminis, ma scioberada e pretziosa ananti de Deus. Tui ses su Cristu gloriosu, e bivis cun su Babbu eternu e cun su Spiritu Santu, immoi e in is seculus de seculus. Amen. Arregodendi is fueddus de su Srabadori e pesaus in s'iscola sua s'atriveus a nai. Babbu nostu chi ses in su celu, santificau siat su nomini tuu, bengat a nosu s'arregnu tuu, siat fata sa volontadi tua, comente in su celu, aici in sa terra. Comente in su celu, aici in sa terra. Su pani nostu de dònnia dì donasi-ddoi, e perdonai is pecaus nostus, cumenti nosatrus ddus perdonaus a is depidoris nostrus, e no si lessis arrui in sa tentatzioni, ma liberasi de dònnia mali. Ma liberasi de dònnia mali. Liberasi de mali, ti pregaus, Cuncedi paxi in sa vida nosta, chi s'agiuda de s'amori tuu, eus a èssiri sempri liberos de su pecau e a s'amparu de dònnia timoria, in s'abetu de s'isperàntzia santa, chi torrit su Srabadori nostru Gesù Cristu. A tui su regnu e sa gloria sempiri in eternu. Segnori Gesù Cristu, chi as nau a is apostolus tuus, Si lassu sa paxi, si 'ongu sa paxi mia, no castis a is pecaus nostus, ma a sa fidi de sa Crèsia tua, e cunfroma a sa voluntadi tua, donaddi paxi e unidadi, tui chi bivis e regnas, immoi e in is sèculus de is sèculus. Amen. Sa paxi de su Segnori nostru Gesù Cristu siat sempri cun bosatrus. E abarrit cun tegus puru. Angioni de Deus, chi ndi pigas is pecaus de su mundu, teni piedadi de nosu. Angioni donau de Deus, chi ndi pigas is pecaus de su mundu, teni piedadi de nosu. Angioni donau de Deus, chi ndi pigas is pecaus de su mundu, donasi sa paxi. Ecco l'agnello di Dio che toglie i peccati del mondo. O Signore, non son degno. Per la comunione venite come, come facciamo sempre in fila, tenendo la distanza. Custu grandu sacramentu venereus umiliaus e comente tui as subentu celonis ritus passaus e su chi ognuno bidit accendeus cunfirma accendeus cunfirma Deus Babbu onnipotenti e a su Fillu Redentore cum su Coro e cum sa menti Alabeus cun grandu onori e sia puro onor uguali a sa nomine eternali a sa nomine eternali. Pani de celu nos at donau, Pani de totus cantus donat sa vida. Pregheus, Deus de amistadi, chi in su pani sacramentau nos at lassau sa memoria de sa benida tua, fai chi pighendi parti a su misteriu de sa vida, passioni, morti e resurrezioni tua, siaus nosu puru totus impari in sa Cresia, corpu donau a sa salvesa de su mundu. Tui chi vivis e regnas in is seculus e seculus. Amen. Grande il mistero della nostra fede. Mannu est su misteriu de sa fidi nosta. Io sarei cum sa cruci tua e sa resurrezione a nos redimiu. Salva nosus peccadoris. Salva nosus peccadoris. De su mundo. Deus siat benedittu. Benedittu siat su santu nomini suo. Benedittu siat su santu nomini suo. Benedittu siat Gesù Cristu, Deus e omini de beridadi. Benedittu siat Gesù Cristu, Deus e omini de verità. Beneditu siat su nòmini de Gesùs. Beneditu siat su nòmini de Gesùs. Beneditu siat su coru suu sagrau. Beneditu siat su coru suu sagrau. Beneditu siat su sànguni suu sagrau. Beneditu siat su sànguni suu sagrau. Beneditu siat Gesùs in su Santissimu Sacramentu de s'altari. Beneditu siat Gesùs in su Santissimu Sacramentu de s'altari. Beneditu siat su Spiritu Santu Paraclitu. Beneditu siat su Spiritu Santu Paraclitu. Benedita siat sa Mama de Gesùs, Maria Santissima. Benedita siat sa Mama de Gesùs, Maria Santissima. Benedita siat sa Santa e Immaculata Concezione sua. Benedita siat sa Santa e Immaculata Concezione sua. Benedita siat sa gloriosa Assunzione sua. Benedita siat sa gloriosa Assunzione sua. Beneditu siat su nòmini de Maria, Virgini e Mama. Beneditu siat su nòmini de Maria, Virgini e Mama. Beneditu siat Santu Giuseppe, su sposu de Maria. Beneditu siat Santu Giuseppe, su sposu de Maria. Beneditu siat Deus, cun is angelus e totu is santus suus. Beneditu siat Deus, cun is angelus e totu is santus suus. Seus a sa conclusioni de de sa novena de Paschixedda e custu est unu saludu chi nosu donaus si a s'arcivescovu chi est beniu, ma est unu saludu chi donaus a sa cripta puru poita s'annu chi 'enit sa novena ddu cumpius. Proprio proprio quest'oggi, passa s'italiano perché è giusto che sia così, la, proprio stamattina hanno montato la porta del, del tabernacolo, rimane soltanto da rifinire, rimane anche da rifinire il, il battistero e poi si tratta di renderla, perché insomma, di rendere accessibile la chiesa, cerchiamo di, con dei camminamenti eh, che eh, intanto illuminati è, è facile da percorrere. Per il resto la chiesa è quasi pronta, l'altare è finito, è, è, è montato, montato, non è che si possa smontare, sono lastre di 15 centimetri d'altezza, quindi così anche la sede, così anche il, la, l'ambone e, e anche l'impianto di amplificazione è finito. Per cui aspettiamo che raccolgano gli attrezzi, la, la ditta Thesaurus e poi possiamo entrare noi, possiamo invitare l'arcivescovo a celebrare, sì, lo ha già fatto per il mio oh, 50° e per le cresime, ma vogliamo che venga per la comunità, non per delle cose eccezionali. Ah, e poi abbiamo visto da poco la consacrazione dell'altare della parrocchia di Sant'Antonio e adesso dobbiamo consacrare non l'altare ma tutta la chiesa, la chiesa nuova, questa chiesa dedicata a San Giovanni Evangelista, che è la nostra parrocchia, la nostra chiesa, che è la parrocchia più antica di tutta la Sardegna, dedicata all'Apostolo prediletto da nostro Signore. Non ci avevano pensato prima, evidentemente, e adesso anche la Sardegna ha una chiesa dedicata all'Apostolo ed Evangelista Giovanni. Speriamo, ci auguriamo di salire presto su e, e quindi di poter incominciare finalmente, vedere realizzato un sogno e un grazie veramente sentito, Eccellenza, e con tutta la, la gratitudine anche della, della comunità. E voglio ringraziare anche il coro per, perché prepara e ci accompagna in questa, nella novena e Ditemi il nome. Manuela Ragusa. E poi Emanuela Ragusa che ha cantato per noi. E Mario Pierno. E Mario Pierno, che è un ritorno a casa, perché ha fatto qui la prima comunione e anche la cresima, me l'ha ricordato lui, non è che è leggermente cambiato, per cui non lo riconosco. Va bene, quindi è un ritorno per lui a casa. E un grazie a tutti quanti voi per aver partecipato, pregato e cantato con noi. Oh, ci sono i bambini e loro hanno un rito particolare. Andate da Tonio che vi dà l'attestato per il Gesù bambino. Su Signore sia con vosotros. E sia con Deus. Bandai in sa santa pace.